Ritillo, ritillo Ti prego, ritillo Oh, il grillo Il gelo te l'ha tanto fatto E' andato di là, Lucio E' andato di là, piano stai E' vabbè, vabbè Ti cazzotto della schiena Ti cazzotto della schiena, ti vuoi dare La signora cinghia Non venete, se no c'è un po' di cazzo E' chi non è, non muore niente No, aspetta che ti faccio la foto A me c'è una foto Ma non c'è un po' di cazzo, signora Si, si, si Si, si, si Tres primos